sarili tang panalangin, kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine, Chris Abimuar, Richard Paulo Gia and Ricardo Giao, Yoli Jessilyn, Jeffrey Joshua Tayag, Rosario Gasa, Edgardo Edwin, Renato and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Jed Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Waylee Midel, Winston Jenna, Ashley Maisy L, Sunrise Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Josepina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Emerito Zenaida Emerson, Ken May Erica Summer David, Zane, Kevin, Marco and Sion Manabat, Ernesto Bolos, Noli Lagman, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Harold Lagman, Melvin Lagman, Jane Lagman, John Alfred, April, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Crising Justimbante, Christopher Justimbante, Mary Ann Castro, Joe and Karen, Minette and Nathaniel Kayanan, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Maglanlan. Birthday, Caroline Laksamana. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niria Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melo de Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Arcel and Shangri-La, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Elisa Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Rico, Bessie and Chenchen Dueñas, Aquilina Bautista, Joshua Angeles, Jay Carrion, Romana Ocampo, Lilibet and Ernie Echague, Francisco Domingo Jr., Jose Ocampo, Milagros David, Kevin Ibon Gasa, PJ and Jessica Rodrillo, Mark Henner and Jerry Lee May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace, Roy Datoy, JP and Juby Sason, Juby and Maricris Sason, Allen and Manette Maglanlan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Carmelita Manlutak, Monique Tongol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Ines Gosum, Norwa Gueco, Cesar Biscocho, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Lucia Flores, Marieta Rovello Vela Rayel, Raquel Eric Roman Torres, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Francis Lasco, Rodrigo Ocampo, Jose Perry Sason, Claudette Perez, Domingo Ronquillo, Safe Trip Jessica Rodrillo. Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome Maria Ulian, Simeon Lauriana Pelino Salome, Jose Junior Isabel Gloria Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Marcelino Rebecca Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angel Amparo Felicidad, Melanio Paulino Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio Florentino Loreta Pedro, Cecilia Julio Julia, Medalia Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor, Leonila Constancia Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana Roberto Belen Dominador Cristeta, Antonio Maria Emerenciana Marcial Trinidad, Roberto Mirihilda, Lebrada Rodencio, Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor, Among Tommy Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno, Severina Andres Clara Jose Boy Bituin, Pedro Leander Orense, Elena Julian Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Wang, Jose Tantenco, Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina Eduardo Calma Senior, Jennifer Rapi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Erlinda Modesta Luis Corazon Emanuel, Isidro Maria Erico Mariano, Resting Carling Berting Rosario Mario Tim Mox, Oscar Alistair Sunrise, Julieta Job Karel Joan Clelan, Cornelio Marcelina Dionisio Melvin Dalugdugan, Tess Sita David, Castor Auring Santiago Erning Sevilla, Jose Lopez Fortunata Jose Gasa, Jesus Gloria Valentino Jaime Marisa Cristina, Vivencia Jolica Serapin Rosalinda, Victoria Marcelino Justin Ernie Pablo Mirna, Jimmy Felix Virginia Aurea Nestor Ricardo Bernardo, Roberto Eduardo Agustin Melanio Diosdado, Elena Corazon Lucila Teresita Mendoza, Emerenciana Salvador Reynaldo Torres, Lucia Regino Cunanan, Jose Flores, Ronnie Ray Rosendo, Benita Pacifico Jerry Alice Ruben Senior, Elena Reynaldo Alfredo Senior Teresita Saturnino, Emerenciana Among Damaso Inco, Miguel Maria Juliana Corazon Claudia, Gloria Dizon Juan Cecilia Jose Virginia Carmen, Marina Angel Victoria Roque, Angelina de la Cruz, Marlene Anotado, Florencia Santiago Mateo Maria Isidro, Segunda Alfredo Barbara Ariel Angelito, Castor Lydia Pablo Roberto Valencia Francisco, Nicolas Esteria Nicasio Aldrin Romeo Calma, Guillermo Roel Nel David, Ramil Bautista Christopher Malig, Renato Bitug, Angel Son Bunyag, Virgilio Jasper Joan Loida, Chopila Alberto Rada Lucia Fernando, Leonora Mediana, Luciana Espinosa, Wilmar Bonifacio Encarnacion, Genaro Maximo Diosdado Ramon, Escolastica Adriano Lusing Crisanta Santiago, Nemencio Santiago Senior, Marion Calma, Francisca David, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal, i Brian V. Sundiam ning Lubao, kasal ya kang Maricar C. Alfonso ning San Juan Bautista, keng June 20, 2024, ing kasal da king San Guillermo Parish, Bacolor. Nung atin kong balung kasangkanan, ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko, king parish office. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, kambe ning Santa Iglesia, mabilug a Santa Iglesia, pasalamat ta king Apung Ginu kaniting maulang kapagmasusyan king solemnidad na ning banal nang katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo. Iti metung yang maulaga a kapiestan, uling keni tamu akakit nung ninu itamu. Itamu ring Kristiano, meyaus ban mibie-bie king bie nang Kristo. At para bang kanita lubusan ta lang asadya ring kekatang sarili kaniting kapagmasusyan, balikdan ta la pamu retang pamikatagun, na akalingwan tamu, meyaus tamung maging Kristo keti king yatu, ban maging paganaka, mabie ing Apung Ginu, busal tamu. Pauli da ring kekatang kasalanan, sisian ta la ngeni reti, at buklat ta la ring kekatang pusu, ba tamung tanggapan ing lunus at pakalulu na ning Apung Ginu. Ginung Jesus, ikang mitalakad kekami king bayung bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamatawad karing kasalanan mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang papakan kekami king katawan ampong daya mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king papatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan ning makapagmulalang sakramento, likuan me kekami ing palatandanan ning kekang pamaylasa. Pagparalumpun mi keka, pagkalam mu sana ing apakamalan mi la't galangan ding misteryu ning katawan ampon daya mu. Bang keta damdaman ming parati king sarili mi ing bubungan ning kekang kaligtasan. Ikang mabibie at magaring kambe ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Inyang mibalik ya i Moises karing tau, selita na ngan karela ing sablang yuyutus na't patupad ning Ginu. Ngara ngan mekibat king metung mung siwala. Tuparan mi la ngan ding sablang kautusan a binye ning Ginu. Binili na ngan Moises king metung a kasulatan ing sablang inutus ning Ginu. Itang kabukasan a yabak a maranun, mitalakad yang altar king lele ning bunduk, at saka ya mitalakad 12 asyas a batu. Ing balang metung kareti, mangaintulid ya king metung karing 12 tribu ning Israel. Kaybat tiru yang mapilan a kayanakan a lalaki ban mampang sakripisyu karin para king Ginu, at midaun mapilan a baka bilang sakripisyung pisuluan-suluan. Kinua nang Moises ing kapit na king daya at binili na karing mangaragul a lulanan. Sinabug na king altar ing mitagan. Kaybat na nita, kinua ne ing libru ning kasunduan at binasa neng masikan karing tau. Ngarang mekibat ding tau, "Tuparan mi ngan at daptan ing sablang inutus ning Ginu." Kinua na kanitang Moises ing daya karing lulanan at pisikan no ring tau, ngana karela, "Iti ya ing daya ning kasunduan a tinatag ning Ginu kambe yu kanitang binye no reting sablang kautusan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka Ginu. Ikanta taya pu. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka Ginu. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka Ginu. Nanu ing malyari kung ayampang king Ginu? Uli na ning sablang mayap a depat na kanaku, keya kanakung iyampang alak a manyaman, bilang kapasalamatan king binye nang kaligtasan. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka Ginu. Panandaman na ning Ginu nung ing metung karing memalen na mate ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu. Susuyuan da ka antimo ing pamanyuyu na keka ning kanakung indu. King kamatayan linigtas mu ku. Minum ku kaligtasan, at maus, maus ku keka, Ginu. Keka kanakung idaun ing ain ning kapasalamatan, at ampanganan king kakung panalangin. Ding kanakung pangaku king Ginu, kanaku lang tuparan, king katipunan da ring kekang memalen. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka, Ginu. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka, Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Dapot ngeni dinatang ne i Kristo, ing matas a saserdote ning bayung kasunduan. Ing toldang gagamitan na, lalu yang maragul at ala yang kalupa. E re gewa ring tau, ngana wari, e ya kabilang karing lelangan keti king yatu. Misan ya linub ing kabanal-banalan a lugal i Kristo, at ita sapat na para kapilan man. E ra daya ring kambing at biserung baka ing daralan nang dinaun anting sakripisyu. Nune ing sarili nang daya at apakyabutan na ing alang anggang kaligtasan para kekatamu. Nung ing daya ra ding kambing at ding toro at ing abu ning dumalagang bakang dilukan, pipisik da karing taung lalawan nang midungisan ning batas. Malilinis la king sablang dungis ning laman, lalung maigit e palak kaniti ing arapat na ning daya nang Kristo, a king kapamilatan ning Espiritung alang anggang dinaun na ing keyang sarili bilang ganap a sakripisyu king Dios. Ing keyang daya ya ing makalinis karing pusu tamu't kaisipan, ban manibat king sablang dapat a alang kabaldugan, asuyuan taya ing Dios a mabie. Uli na niti, i Kristo ya ing talapamilatan ning bayung kasunduan, ban ding sablang inaus na ning Dios, kamtan da ing alang anggang kalam a pengaku na. Malyari iti uli ning keyang kamatayan a mekapagligtas karing tau king miyayaliwang kasalanan da, kanitang makasakup la pa king minunang kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing mabie tinape tinipang ibat banua, ngana ning Ginu, ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King mumuna nang aldo ning tinape alang lebadura, aldo ning pamiyain king Kordero ning Paskua, ding alagad na kitang da keya, "Nukarin mu ke buring munta, ban ipagsadya ra kang pipanganan king Paskua?" Inya tibu ra no ring adua karing keyang alagad, ngana karela, "Munta kayu king siudad at karin atagmuan ye ing metung a lalaking magdalang metung a bangang danum. Tukian ye, at sabian yu king makibandi king bale salang yana, 'Ing maestro pakutang na, Nu ya karin ing komedor a malyaring pipanganan ku king Paskua kasulu ring alagad ku?' At ituru ne kekayu king babo ing maragul a kuartung pipanganan, makaayus ya at makasadya. Karin kayu magsadya para kekatamu." Ding alagad linakad la papunta king siudad, at disnan da ing sabla-sabla, antimo ing sinabi na karela, at sidya ra karin ing pamisulu-sulu king Paskua. At kabang mamangan la, kinanwa yang tinape, at kaybat nang gingkas ing kapasalamatan, pirasu ne, at binye ne karela at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan, iti ya ing kanakung katawan." Kaybat kinua ne ing kalis, pepasalamat ya, binye ne karela, at mininum la ngan kaniti at ngana karela, "Iti ya ing kanakung daya, ing daya ning kasunduan a mibubu para karing dakal. King katutuan sasabian ku kekayu, e na ku minum alak pasibayu, angga king aldo a inuman ku ing bayung alak king kayarian ning Dios." Kaybat dang migkantang metung a himno, menulakan lang papunta king bunduk ding Olivo. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Keng pung kekatamung kasaysayan keti Pilipinas, ampo ing panyatang da ring Kastila kanita, metung pung atatandanan kung gimpanan da, ya pin ing amanuan dang Blood Compact, ne pu. Blood Compact. Ing gawan da, sugatan de deng pamuntuk karelang gamat, kaybat piyabe ra ing daya, ne pu. E da na kukutang nung atin kang COVID o piyabe ing daya, kaybat inuman. Maulaga ya ing papasyag na ita. Buri nang sabian, kapamilatan na niti atin kasunduan. Antimong metung tana daya. E mu ku pitatakutan, uling e ra ka kalaban. Okay? Metung katamu bie. So, makanyan ya pu ing gewa ra kanita. At, pero aliwa mu itamu gagawa kaniti, iben deng aliwang tau. Alimbawa mu, kening mumunang pamamasa kekatamung dimdam. Ginawa ya naman blood compact kekatamu, o karing balayan na ing Apung Ginu. Mu pin, siyempre, ala yang daya ing Apung Ginu, ne? Ginamit da, ya pin ing daya da reng animalis. So, inarapan na lang Moises ding tau, at pisyag na ing amanu na ning Apung Ginu, At kaybat deng tau, meg-offer la pung animales. At dening in-offer dang areni, baka, et cetera, kingwa da la daya. At ining daya, pinitna nang Moises, ing kapit na, pinisik na keng altar, at ing kapit na, pinisik na karing tau. Pero bayu na pinisik karing tau, pisyag ne pa mu ing amanu na ning kasunduan. At nanu sinabi ra ring tau, nanu sinabi ra ring Israelita, sabi ra, ing egana-ganang sinabi na ning Ginu, daptan mi, pamintuan mi. At kaybat na nita, pinisikan na la naman daya. Pamipasyag na niti, mikakasunduan ing Dios ampo ing tau. Mikakasunduan ding Israelita, pinili nang balayan. At ining kasunduan a ini, pane yang mibabaya, lalung-lalu na potang magkamali la't mikasala na ding Israelita. Pero dintang ing panaun, ining kasunduan a ini, gewa neng final ning Apung Ginu. At gewa neng final kapamilatan na ning kayang Anak. Anti ning dimdam tamu king kaduang pamamasa. Nung makananung sasabian na kekatamu ning banal a talasulat na king daya nang Jesus, ya mismu yang meging kasunduan. Ala nang aliwa pang kasunduan. E na la kailangan deng dakal a animales. Ne? Pasalamat tamu pu, e na misusundu ita uling siguru balang lumual tamu, mipisikan tang daya. Ne? Lumual tamu, atin tamu ngan daya. Pero ing gewa na ning Apung Ginu, kapamilatan na ning kayang Anak, a midaun king kayang sarili, ngeni, nanu man ing kekatang maging bie, e tamu tatakut, uling kasunduan, e ne malyaring siran. Ing kasunduan, e ne malyaring milako bisa, uling kasunduan, ya pin ing Anak na ning Apung Ginu, ya pin i Kristo. Kaya ing Dios ampo ing tau, gewa na lang mikasundu tamu. Pero ining pamikasundu ngeni, manalumpakan ya king kekatamung pamibie-bie. Pamibie-bie king pepakit na ning Apung Ginu kang Kristo. Nung kutnan da kayu pu, mabie kayu pu? Mabie kayu? Mabie kayu? E ku pu kitang, e ku pu balu nung kitang yu na king sarili tamu, nanu ing babiayan tang bie, itamu. Itang ala ka sakit diabetes, okay na ita. Itang dakal ka pibandian, asali mu ing buri mu, apuntalan mu ing buri mu, okay na ita. Itang apayari mu la at papagaral mu la pa ring aliwa mung anak karing mangasanting a lugar, pipagaralan, okay na ita. Itang e ka sasakit, okay na ita. Is that the whole of life? O ini ing panagkat na kekatamu ning Apung Ginu. At potang kukutang tamu, well, makananu kung asabing mabibie ku? Nanu wari ing bie a dapat ku biayan? Balikan tamu pu, obat atyu ta keni. Balikan tamu at meging miyembru na katamu ning katawan nang Kristo. Pauli na ning tinggap tang sakramento. Nyang mebinyag tamu, mekisanmetung tamu king bie at kamatayan nang Kristo. Inya sa, potang lalawen tamu, mabibie ku kaya? Well, e taya gamitan sukad ing yatu. Ing gamitan tang sukad, ya pin ing Apung Ginu. Because the only life that is worth living is the life of Christ. Yan mu ing tune bie a dapat tang biayan. O yan mu ing tune bie a makabaldugan. It is only the life that Christ shared with us that is worth living. Nanu man ing kekatamung daranasan king bie, nanu man ing sitwasyun ta king bie, ing pekamaulaga, saslag ya kekatamu ing bie nang Kristo. At o yan pu, yang panagkat na kekatamu ning kekatang kapiestan ngeni, ing kabanal-banalan a katawan at daya nang Kristo. At siyempre, patse pisabian ya, ining kapiestan a ini, ing babalikdan tamu, ya pin ing likuan a sakramento ning Apung Ginu, ing banal a misa. Nya pung bayu ku pa keni at ordinan ku la pu ring kekatamung seminarista, maging pari, misan bayu ordination, pintalan na ku nining metung, Among, ngana, pepakit na la, e la pu malde ne, ngana, kalis ampong patena or paten. Kasanting da pu, pero e la mal, makanyan, makanyan. Sabi ku, "Brad," saku, "pakatandanan mu, ing pekamaulaga aliwa ing kalis a yan, nune ing nanu ing makadapuk ken. Ing pekamaulaga aliwa ing paten a yan, nune nanu ing mikakabit ken." Ya pin ing katawan nang Kristo at ing daya nang Kristo. Kasakit siguru aku, nung magmisa ka, kalako reng tau, isasabian da kaybat ning misa, "Kasanting na ning kalis nang Among. Gintu ya." Ay, kaburi ku sisimba, uling potang tas neng Among itang patena, kikinang ya. Pakatandanan yu ita. Ing pekamaulaga, potang pagsilbian tala reng tau, lalung-lalu na king Santa Misa, ganakan tamu nanu ing makakabit ketang kalis. O ninu atyu king kalis, ninu king patena. Maulaga ya pu ini kekatamu, na dapat tang surian, lalung-lalu na itamung sisimba. Obat sisimba tamu? Tandanan tamu potang misa, ing sasabian na ning Apung Ginu during consecration a babanggitan mi, kaybat mi yang kinonsagra ing daya nang Kristo, sasabian mi la retang amanu nang Jesus, "Do this in remembrance of me." Nandin sinabi ku, ing pekamaulagang bie that is worth living is the life of Christ. Nya sa, mayayaus tamung Kristiano, uling patutu tamu, at babie tamung balamu sala, bang kanita ing yatu akit ne, o ini mu ing tune bie. This is the only life that is worth living. And a life that is worth living, it is only that life that is worth remembering. The only life that is worth remembering is a life that is worth living. Metung ya pu sigurung panagkat kekatamu ini ngeni. Kumusta, mabie tamu? Well, nanung klaseng bie ing babiayan tamu? Potang akakit da kata reng tau, ababau ra kaya ing bie nang Kristo? Kaybat tamung megkomunyon, ninu ing dadala tamu? O ninu ing magdala kekatamu? Ing magdala kekatamu, ya pin i Kristo. Buri keng gamitan alimbawa ing Birhen Maria. Anyang 31, mika piyesta tamu ing visitation, ing pamamisita na ning Birhen Maria. At anyang puntalan ne ing kayang pisan i Elizabeth, nanung penamdaman nang Elizabeth? Ninung ikit nang Elizabeth? Aliwa mu ing pisan na. Penamdaman ya naman at akilala neng Elizabeth ing daralan nang Maria. Ya pin ing Ginu tang Jesucristo. Nya pin pu potang magrosaryu tamu, sasabian tamu, "Nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus." I Maria, daralan ne ing anak na. At itamu, potang kaybat tamu megkomunyon, itamu mu naman paganakan na ning Apung Ginu, "Tandanan mu ing bie ku para keka ya. Ing bie ku para karin yang aliwa." Nya nung tanggapan taya i Kristo, buri nang sabian, makisanmetung tamu ketang bie a ita. Metung yang maulang grasya, metung yang maragul a kalam, dapot maragul ya mu naman responsibilidad. Uling nung tinggap taya i Kristo keni, dapot taliwas ing pakit tamu king lual. Then, maragul yang question nung nanu ing gagawan tamu kilub na nining pisamban. Pu balu nung ais, dimdam yu ne ing istorya ngeni. Balang Domingo, ne pu, ketang pisamban na atin yang karapan a sine. Usu la pa pu reng sine kanta ngeni, balamu e no usu reng sine, uling atin tana kanya-kanyang kai, ne, gadgets. So, balang Domingo, itang gatpanapun, ne, ing pari, potang magmisa ya, ala karitak deng sisimba. Ating malungkut ya pa, potang mayaring misa, mayari ya naman itang alben da king sine. Pota lumua la reng bat sinimba, kumpara mu la karetang bat menalbe king sine, balamu katiting la mu reng sisimba. So, minsan, atyu ketang arap i Among, balu na la reni sinumbang reni. Ay, rening menalbe ngeni, na e la sinimba, inaus na la king pilub pisamban. Inaus na la. Kaybat, inaus ne naman ing makibanding. Kitnan ne, nanu ing sikretu, obat dakal a manalbe kesa king sisimba. Sinabi na ning makibandi, "Kasi Among," ngana, "ing palage mi karin, e tutu, pero balamu tutu. Ing pisamban, tutu," ngana, "pero balamu e tutu." Siyempre, itamu pu, manasakit tamu potang makanyan, ne? Pero, lawen tamu, atin ya ring katutuan ita. Neng kai lungub ta pisamban, e taya maburi lalawen ing kasiping tamu. Neng kai simba tamu, ala tamung pakialam karing kayabe tamu. Neng kai simba tamu, e tamu mambalu ninu reng akayabe tamu. E tamu mampanamdaman na mabibie tamu kang Kristo. E taya pu dapat lalawan ini na panibatan na ning mua. Nune lawen taya anting hamun, ating papalang paralan na lalu tamung akit at apatutuan ing gagampanan tamu king banal a misa. Ining kekatang kapagmasusyan, kapiestan na ning katawan at daya nang Kristo, e ya mu mayakit karing homilya mi. E ya mu mayakit ketang balu mi at aintindian mi nung nanu ing sakramentung ini. Nune saslag ing katutuanan nini, potang babiayan taya king kekatamung pamibie-bie. Nya sa pu, siguru assignment taya ini, potang muli tamu. Potang mamangan kayu reng keng pamilya yu. Kutang yu keng pamilya yu, mabie tamu, ngatamu. Mabie tamu. Sane ing babiayan tamu? Antimong metung a pamilya. Babiayan taya ing bie nang Kristo. If that is the life that we are living, then it is worth remembering. That is why makabaldugan ya ing kekatang misa, uling in the Eucharist, we remember the life that is worth living. It is the life of Christ that He shares with us through the Eucharist. Pangadi yu ku pu, pangadi yu kami, kaming pari. E na pu kanu pa kanita, deng misa ditak la mu, ne pu? Patse migmisa ing pari kanita, pilan la mu deng misa. Ngeni pu, buri ra reng tau, atin la ngan misa. Nya ikami naman, magmisa kami. But the danger is, pota pung milalako ne lasa, uling mekapagmisa na kang dakal. Pangadi yu ke pu. Para bang kanita, no makananu ya kalasa ing mumunang misa a kekaming gimpanan, angga na potang katataulian a misa a kekaming gampanan, makanyan ya pa murin sana lasa. Bang kanita ikayung sisimba, ining lasa na ning misa, ya naman ing kekatang idala king pamibie-bie tamu. Amen. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Makatipun tamu keti king lagyu na ning sinubling mebie Ginu, at sasalpantayanan tamung atyu keti busal tamu, kambe ning kayang amanu, at ing pamangatinuman ning kayang sarili. Maus tamu ngeni at nga tamu sumabi, Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Ulitan taya pu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para king Iglesia ning Dios, ing balayan ning Dios, ban ing kapagmasusyan king Eukaristia, pakisanmetung na katamung maigit pang matalik king Ginu, king Ginu tang Jesucristo, at papanatilian na katamung sumulung king keyang wangis, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para king yatu a nang nu ta mabibie, ban manibat king panaslag ning aldo, angga na king panalbug na, ing banal a sakripisyu midaun ya king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para karing sablang Kristiano, ban ing matampang pamagmasusi king Eukaristia, pagkaluban na na katamung sikanan sumuyu king yatung iti, kapamilatan ning pamangawatan kaniting alang patanat susulung king pamaging yatu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para karing Kristianong melili king dalan papunta king pisamban, ban atalastas da king nung nu la alayu ing Eukaristia, e la malyaring mibibie anting Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para king komunidad ning kekatang parokya, ban itamu ngan sumulung tamu king pamamie ulaga at lugud king banal a Eukaristia, ban kapilan man e ta dumayu kaniti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Ginung Jesus, pasalamatan da ka king mabilug ming pusu para king kalam ning Eukaristia. Pakiramdaman mu kami at pasiknangan king katawan mu daya, ban apatutuanan mi ing pangayatsu mu king kekaming yatu. Ika mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, malugud mu lang pagkalub king kekang banal a kapulungan ding kalam ning kametungan at kapayapan a lalarawanan niting sakripisyung daraun mi keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang kasulu na la king tauling apunan ding kayang alagad, tinatag ne para kapilan man ing metung a makakabus a kapigaganakan inggil king kamatayan na. Dinaun ne keka ing sarili na, at ing Korderong malinis at matampang ain ning ganap a kapurian keka. Pabanalan na la ring kekang talasuyu king pangasese ra kaniti muring banal a misteryo, ban ding sablang tau king mabilug a yatu, miyaslagan la king metung a kasalpantayanan at bukluran na la ning metung mung lugud. Uli na nita, dururup kami king dulang niting makapagmulalang sakramento, ban king pangataglusan mi king yubu ning grasya mu, miwangis kaming lalu king maligayang aske mu. Inya sa ding aliwa, ding atyu banua at atyu king yatu, misan metung lang sasamba't daralit bayung sunis keka. At ikami, kambe ding sablang tapuk ding anghel, kukulisak ming mipnung tula, alantuk nang ngamingan daralit. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metulelangan matampan na kang papurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalam mung bie ing sabla layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu. Ban keta manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king kaligayan ning lagyu mu. Uli na nita, Ibpa, panigapu mi, palukub ampong pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minabilin kekami, king pagmasusyan mi la reting misterios. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan, at kanan ye. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampo para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu na ning kasalpantayanan. Iya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pamanyubli nang mibie, at ing pamaitas na banua, at lalu makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning kekang Santa Iglesia, at kilalanan meng midaun king bie na, a pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kami ngan misut keka. Pagkalam mu sana, king kami ngan mipasiknangan king katawan ampong daya na ning Anak mu, mikapmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Maria kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, kambe nang Santiago at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang pathan at king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana kasalpantayanan ampon lugud ding banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ing mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting familyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la manga tipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu. Anung nukarin kami manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong pisanmetungan agpang king kaburian. Ikang mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula ta pu ngening ipakit ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu. Oyni ing Kordero ning Dios, oyni ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pero ini sagot. Ipuri ku samban ni Jesus, ni Jesus, kapin. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalam mu sana kekami ing kamtan mi ing alang anggang tula king kekang arapan, ampat iti ya nang patilip makapauna ning pamananggap mi keti king yatu king kakamal-kamalan mung katawan at daya. Ika mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. So, yapun Gian pu kanyan, sundu ne pu ing pamagprosesyon keng Santisimo, ne? Aku pu, taglus-ku Cathedral. Atin ku naman misa. So, sundu na pu ng Apung Gian. O, lukluk kayu pa pu. Announcement, June 1 and 2, 2024. Muna po, reminder, CPC's appointment of Chapel BEC coordinators and vice coordinators until June 7, 2024. Kadwa, ding kekatamu pung Parish BEC coordinator and vice coordinator secretary, yapin pu i Brother or Sir Lucky Santiago at Brother Jomar Chipe. Katlu, keng susunud pung Biyernes, June 7, 2024, solemnidad ning Sagradong Pusu, atin pung misang abak, alas 6 ning abak, at tukyan ing limbun ing Sagradong Pusu, at atin mu rin pung First Friday Adoration, 4:30 PM, at misang gatpanapun, 5:30 PM. Kapat, kinabukasan, atin pa mu rin pung misang 7 AM, alas 7 ning abak, para king kapigaganakan king kalinis-linisan nang Pusung Maria at pamamuklat king papialung karing kayanakan kaybat ning kapiesta ning Sagradong Pusu ning Betis Fiesta Committee 2024, a mikatemang Kayanakan, Balikan ing Tula ning Milabasan. Katataulian, bukas o pota, nung pupusan ya ing misang alas 5:30 king pisamban, maganap ya ing limbun king kabanal-banalan a sakramento ning katawan at daya nang Kristo, king sadyang pipaglimbunan. Agkat la pung makiabe ring sabla, den pung dalanan ning limbun, aduan pu ing manyinding kandila, at pakasiklaud la anting kapanyamban at pamangilala kang Kristo, tuneng atyu king Santisimo Sakramento. Maganap pu ing benediksyon o bendisyun kabalik ning limbun king mumunang glorieta. Salamat pu. Ngeni pu, agkatan da kayung pasisiklaud, ban gampanan tamu pu ing makuyad a prosesyon ning Santisimo Sakramento king kilub ning pisamban at ing bendisyun. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni't kapilan man. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni't kapilan man. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni't kapilan man. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat ing kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Kabang lalapit ka kekami, Ginung Jesucristo, mitmung kapanyamban at kapakumbaban kaming lalapit keka, ban akilala da ka king kekang kabanal-banalan a katawan at daya. Aduan mi kekang akilala ra ka naman karing maluka at pakakalulu ming kapatad a mangailangan king kekaming presensya at kasaupan. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni't kapilan man. Panalangin kang Kristong Banal a Pari. O Ginu ming Jesucristo, alang anggang matas a pari, king binyag dekayanan mu kami king kekang pangapari, king kekang misyun ban pabanalan ing sablang lelangan, king kekang ganap a pamamilatan king banal a Dios at king taung makasalanan, kapamilatan ning kekang kamatayan king krus. Makasiklaud kami king arapan ning banal mung katawan at daya. Turuanan mu kami at iyubug pang lalu king pangapari mu. Makapasno karing mangailangan at magpasikan karing mangaina kapilubluban at katawan. ban ayampang mi ing bie mi anting kalugud-lugud a daun keka. Pabanalan mu la ding sabla mung pari, papanatilian mu la king pangaku rang kalukan, kalinisan at kapamintuan. Papanatilian mu lang kawangis mu, ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni't kapilan man. Panalangin kang Kristong mayap a Ari. O Ginu ming Jesucristo, Ari ning meto sikluban, king binyag dekayanan mu kami king kekang pangari, king kekang misyun, e ban pasuyu nune ban sumuyu karing pakakalulu, kalupa ning pamakiramdam at pamagpakabsi mi karing danupan, at pamanulu at pamangaul karing ating kapanamdaman. Makasiklaud kami king arapan ning banal mung katawan at daya. Turuanan mu kami at iyubug pang lalu king kekang kapakumbaban at malasakit kekami ngan, lalung-lalu na karing maina at milelele, karing pagarian ning bisyu at kasalanan, karing tinabang a lub king kekang balayan. Pabanalan mu la naman ding talasuyu mi king larangan ning pamangubyernu. Idake da sana ing kayamanan at pibandian ning yatu, at ing makapasubaling panimanman karing pakakalulu at milelele. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni't kapilan man. Panalangin kang Kristong Propeta ning Katuliran. O Ginu ming Jesucristo, Amanu ning Dios a mikatawan tau, king binyag de kayanan mu kami king kekang pangaprofeta, king kekang misyun ban ipanaral ing mayap a balita ning panyatang ning pamagari ning Dios. King kekang pamanatad tula karing pakakalulu, katimawan karing bihag, panimanman karing bulag, at kanawan karing mayayalipit, makasiklaud kami king arapan ning banal mung katawan at daya. Turuanan mu kami at iyubug pang lalu king kekang tepangan at sikanan, ban labanan at supilan ing sarili ming kapagmalabisan at katakawan pati na karing aliwa. Ituru mu keng manusig karing banal a turu at kausukan ning kekang banal a Iglesia, para king ikakayap ding sabla, king pamananggap mi king kekang banal a katawan at daya, lalu ra ka sanang akawangis, kabang abe-abe kami ngang maglakbe, angga na potang tangalan mi ya ing lupa mu king kawakasan, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Et fides supplementum sensum effectui, genitori, genitoque, laus et iubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitis eis, nobis. Omne delectamentum in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuique sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ing divinung kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan, ing Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Amen. Ing misa midaun na, ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios.